Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnganr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr-eu yawq, nawqha naeq-aer jir bijawr-eu yawq, kuirlaf yawqha nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrba-or. Nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq, kuirlaf yawqha nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Guiqdeuv yawhuiq 12, yawnyir 44 nae 50 keuvni. Aerkhawf, Yeqsur yawkhav-aer aertaq-euq jav-eu mae. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq ngaq-anr jan-eu taef maqngeur-a. Ngaq-anr bi oe-euq ghaq-anr jir jan-eu mae. Ngaq-anr yamawr-eu ghaq, ngaq-anr bi oe-euq ghaq-anr jir yamawr-euq mae. Ngar-aq, yawbya pyeuf haw, mirtsaq khoertav oe mr-euq ma. Ngaq-anr jan-eu aqsurghaq maqkaq, yawzanr lafkhoer maqya jawr-a. Ngaq-euq dawq-anr yagaq-awr nae maq yurgeuf-eu deuq-anr yarkhaq darnaeq-eu ghaq ngar maqngeur. Aqjeq mirnae aernar, mirkhanqzaq-anr yarkhaq darle-eu laer ngar oe-euq maqngeur. Aqyawfmaf-anr shaqdov le-eu laer ngar oe-euq ma. Ngaq nae maeq-eu dawq-anr lafdaq-eu deuq-anr yarkhaq, ngaq nae maeq-eu deuq-anr laf maqdaq-eu deuq-anr yarkhaq darnaeq-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Arsaq saqler ngae nan, ngaq nae ngaeq-eu dawq-eu deuq aqyawfmaf-anr yarkhaq darnaeq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq dawq heu-aq, ngaq-euq baoq khaeqnae ngar aer-eu maqngeur. Ngaq-anr bi oe-euq Aqda Miqyaer aqyawf ghaq aqjeq ya aer-eu, aqjox-aer ya aer-eu laer ngaq-anr maeqnaeq-euq mae. Aqyawf-euq zanrdawq deuq-aq, mqmaq maqbyav yazir pyeuf-eu mae laer ngar siqnya-eu ma. Aqda Miqyaer ngaq-anr khar maeqnaeq laf-eu lof-aer ngar ngaeq-euq ma. Heu-aq, jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr jeq bijav-eu yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Shirsanr-anr Baoq khanqsaer nae ghaqler haw ghofdaef lar-euq Yeqsur Kiristu-euq Parsqaq guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer Aqda guiqdawq guiqlanq shar-awr nae-euq dawqcawq puq ma. Iqnan Parsqaq jawrnan oeqjawr dzeur-eu jawrnan dzeur smq nan ngae nan pyeuf-eu, aernaeq-euq iqnan aqdui aqyawf laqkhaq caer guiqlanq dawq maqtmq laer ngeur nar, kuirlaf Yorhaq nae boftaq laqkhaq caer guiqlanq dawq Guiqdeuv yawhuiq 12 yawnyir 44 nae 50 keuvni geufghae-euq ma. Heugar Aqda guiqdawq tiq hmq aermawr naeq mawf-eu aqjeq nga laer ngeur nar, lawr, iqnan Aqda guiqdawq nae geufghae-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq teu-aq, aqdui-aq Parsqaq oeqjawr yawqjawr-eu jawrnan dzeur smq nan ngae nan yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq le. Aerkhawf ni, mirtsaq damqler-eu zaqlanr deuq nga tmq laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-euq mirtsaq lafkhoer yagaq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, heu naeq-aer maqdur ler-eu nmr. Aqjeq janrmirnae nga, aqyawf khof yawf aqdui aqma saqsaqnaq gartawr li kaq, gaqla bala ngaq siqsiq 14 nan ngae nan keuvlar nar, aqdui ghaq lawr, heujeq kuirlaf maqtir yaf-euq kov-aer janr la. Kuirlaf maqtir yaf aqsurghaq nga laer ngeur nar, Yurdav Irsaqkaqrov-euq jawrduq-anr Yeqsur Kiristu-anr mqdzaq-eu Yurdav Irsaqkaqrov-euq jawrduq-anr lawr lavbi tserpar-euq ghaq pyeuf le. Aernaeq-eu lawr, Yurdav Irsaqkaqrov aqyawf ha Yeqsur Kiristu cifhawq byawr lawr ghaq shaw-eu taf nar, kuirlaf 12 ghaq naeq-aer maqpar tafler ni, aqyawf taef-aer jawrghawq hawr nae, aqyawf mrpaq ghae jeq naef Saqdaq-euq mrmyawq-anr aqyawf mr-euq lawr la. Aernaeq-eu, Yeqsur Kiristu darkawv lafyaq laftav bi tafsaef shaw-eu taf nar, aqyawf-aq lawr kuirlaf deuq naeq-aer maqpar uqdzoer larni, aqyawf-anr yawf yawf cancan-aer aqnan nan saq, aqyawf-anr yawf yawf lavsaef-euq le. Teumirnae lawr aqdui ghaq cifhawq byawr lawr shaw-euq taf nar, Yeqsur-euq kuirlaf 12 ghaq maqpar ngeurni, 11 ghaq taef-aer aqdui pyaeq-ir taq-euq le. 11 ghaq taef-aer pyaeq-ir taq-eu teu aqmyan keuvni nga laer ngeur nar, Saflar Yawshawr-awr Aqpoeq Miqyaer zafkale-euq Pentecost ngae nan keuvni le. Teumirnae armyan nan nga laer ngeur nar, aqdui ghaq 50 nan nga lawr. Kuirlaf 11 ghaq taef-aer-euq jawr-euq armyan nan jav nga laer ngeur nar, aqdui ghaq 50 nan aqdui ghaq jav le. 50 nan dzaeq-ir nae hawr taef-aer lawr laf kuirlaf deuq-aq aqjeq janr nga lawr, Yurdav Irsaqkaqrov-euq jawrduq-anr nyaedaq tiq ghaq par tser par ma laer nae, aqyawf ha lawr, aqyawf ha nae tiqkawv lof-aer mrmyawq mrtaf luf-eu lawr, kuirlaf deuq lafkhoer nae, ghaqkhaer deuq lafkhoer nae, nyiq ghaq Maqtiraq laer aernae Yorsaev laer, khoer nyiq ghaq tserdov-anr nae aqyawf ha Ngar yawqghaq tsaq nya, heughaq tsaq nya laer, aqyawf ha nuikhanr, aqyawf ha nuinoeq maqtser ya-eu, aqyawfmaf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-awr nae, saflar yawshawr aqpoeq Miqyaer nae bitser ma laer nae, aqyawf ha lawlaq tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq nuinoeq tiq hmq laer tafler-awr nae guiqlanq shar-aq nmr. Guiqlanq shar taf ghaq shaw nar, saflar yawshawr aqpoeq Miqyaer lawr Maqtiryaq-anr tser-euq le. Aqlaf, heumirnae aqdui Yeqsur Kiristu-euq kuirlaf, Yeqsur Kiristu daef nae 12 ghaq jawr-euq ngaq ler-aq, cif hawq byan lawr ghaq shaw nar 11 ghaq taef pyeuf-ir hawr nae, lawr aqdui-aq saflar yawshawr aqpoeq Miqyaer zafkale dzeur ghaq-anr noeq taef-aer nyaeftav 12 ghaq par pyeuf khof lar-aq nmr. Teumirnae Yeqsur-euq kuirlaf 11 ghaq taef-aer-eu pyeuf-ir taq aryamq-aq, 50 nan dzaeqni aqdui-aq jav-euq le. Lawrlaf 50 nan dzaeqni jav-euq le laer bisiq nya mawf-eu jeq pyeuf le. Nar teumirnae iqnan-eu, Yurdav Irsaqkaqlor-euq jawrduq-anr lawrlaf tserpar-euq ghaq pyeuf-eu Maqtiryaq-euq tiq uiq tiq manr-eu arnan noeqmawr-eu arnan pyeuf le. Teumirnae aqdui mirtsaq damqler nar, aqmyan khawfni iqnan-aq lawr, kuirlaf Maqtiryaq-anr tiq uiq tiq manr arnan mirnae, khoer aqyawf arnan-anr tiq uiq tiq manr-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq gui mirnae, haeqnymr aqda guiqdawq nae gui lof-aer maqdur le-a. Teumir, aqgeu banq-anr nya teu aqda guiqdawq banq-anr nya laf maqngeur nar, mirtsaq damq gar guiluv-eu guiqdawq ghaq banq-anr nya laf laer-euq teulof taqnoeq. Aqyawf yawf aqyawf tsaq ma, aqyawf garkawv-awr nae-aq lawr laq, heugar heu maqbi banq-ir mawf mirnae aer-eu le. Aernae-euq, haeq iqnan aqgar jeq yagaq nya laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu aqyawf laer Aqda Aqpoeq Miqyaer tiqghaq taef le laer-euq aer-eu, aqyawf-anr mawr-eu ghaq Aqda Aqpoeq Miqyaer mawr le laer, aqyawf-anr jan ghaq Aqda Aqpoeq Miqyaer jan la laer Yeqsur Kiristu aer-eu garkawv pyeuf le. Lawr, dzeurlaf-euq aqdui ghaq lawr, Parska oeq jawr-euq jawrnan ngae nan, aqdui aqjeq jawrnan la laer ngeur nar, lawr, yawbo yawsanr yawmuiq-eu jawrnan le. Aernar yawbo yawsanr yawmuiq jawrnan laer aertaq mirnae, yawbo yawsanr-aq aqsurghaq taq Yeqsur. Aernae-euq Yeqsur Kiristu aqsurghaq nuikhanr aqsurghaq nuinoeq mrle-aq laer ngeur nar, Aqda Aqpoeq Miqyaer-euq nuinoeq nuikhanr mrle-euq le. Teumirnae Aqda Aqpoeq Miqyaer laer Yeqsur Kiristu aqyawf ha tiqgar tafle laer ngeur nar, aqdui aqjir ni aqyawf zaqlanr le laer mirnae, aqdui aqjir ni Yeqsur Kiristu naeq-aer-euq tiqgar tafle. Yeqsur Kiristu naeq-aer tiqgar tafle laer ngeur nar, aqdui ha Aqda Aqpoeq Miqyaer nae tiqgar taf ma laer binoeq dovlar-euq jeq pyeuf le. Aerkhawf ni heugar lawr, Yeqsur Kiristu-aq Aqda Aqpoeq Miqyaer-euq nuinoeq nuidur tiq hmq-ir maqleur ni maqbyaer ni mr-euq ngaq ler-aq, aqdui lawr, Yeqsur Kiristu-euq zaqlanr ma laer gar nae, Yeqsur Kiristu-euq nuinoeq nuidur aqyawf nae mrmawr sharmawr laf-euq maeqnaeq sawr naeq laf-eu gar, aqdui-anr mrcaw shar caw luf ma lor. Maqngeur nar aqdui-aq nuikhanr aqda geuf ghae, Yeqsur Kiristu-euq zaqlanr le lor laer aqda mrluf le laf laer, teulof-eu armyanr taef pi-awr nae, yawqha mrmawf jeq mr yawqha daefmawf lof-aer daef laer-euq jawrluf le laf laer, iqnan aqdui ghaq-anr bi shar sawr lar-eu nya deuq. Aqgar teu lawrlaf jeq teumirnae nga laer ngeur nar, aqdui-aq lawr, armyanr taef pi taq nae, aqdui yawqha nuikhanr yawqha geuf-eu teu-aq, aqdui Yeqsur Kiristu nae tiqbyan tiqlof ni 100% daefbyan taq-euq, Yeqsur Kiristu nae banrler taq-euq dzoerler taq-euq tsawrhaq maqngeur ya. Aqdui-aq armyanr taef pi taq-anr nae yawqha nuikhanr yawqha geuf le. Heu-aq Yeqsur Kiristu laer Aqda Aqpoeq Miqyaer banrler taq dzoerler taq lof-aer maqdur le-eu nmr. Yeqsur Kiristu aqyawf nuikhanr tiq hmq-iq maqmr ni, Aqda Aqpoeq Miqyaer-euq nuikhanr taef mr-euq jeq ghae le. Arlawq teumirnae, heugar heu aqdui-aq Yeqsur Kiristu Aqda Aqpoeq Miqyaer nae dzoerler taq le tsaqler taq le aer-eu lof-aer, aqdui-aq lawr Yeqsur Kiristu nae dzoerler taq tsaqler taq tiqgar durler mya laf laer, tiqjeq taef mya laf laer, aqdui-aq iqnan shar sawr kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawq-a nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnan nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawv-eu shaqzanq mr-eu jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guv gav-eu jeq, lawqhaw shuirhaw-eu jeq, myawfdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer gui shaqzanq yawqjeq yawqnan luf nae bidzeur-ir naeq yawq. Aqmeq.